Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Anak saya mau sunat, Pak. Saya niatnya mau ngundang Bapak kemari. Maling, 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 kabur. Maling. Hah, maling? Maling apaan? Dia masuk ke kamar Suhu mau ngambil sesuatu. Iya, Suhu. Waduh, yaudah, coba saya cek. Sialan, gara-gara bocah kate, gue jadi ketahuan. Aduh, gimana ini? Udah pasti dicari-cari polisi gua kalau tetap masuk kerja. Berpikir. Nah, gue punya cara. Kalau emang gue gak bisa memiliki perusahaan, setidaknya gue gak dicari-cari polisi. Oke, bakalan gue singkirin dulu akar masalahnya. Tapi pakai apa anjir? Gue kan takut sama darah. Aduh, gimana ya? Wah, gimana dengan cara menyakiti tanpa menyentuh? Oke, sembari buron, gue cari dukun tersakti buat lo, Kobra. Oh, saya paham. Jadi selama ini dia mengincar aset-aset saya toh. Emang surat apa sih, Bos? Romana penting banget, sampai mau dicolong. Surat tanah itu, Meng, biasanya. Bos kan orang kaya. Pasti tanahnya banyak, Meng, hektaran. So tahu lu, Mang. Siapa tahu tuh surat wasiat. Udah, intinya surat ini melebihi tanah dan wasiat. Karena surat ini bisa menghidupin ribuan karyawan-karyawan saya. Kagak disangka, kagak diduga ya, Pak. Ternyata orangnya yang selalu ada di samping Bapak, malah dia yang ingin menjatuhkan Bapak di perusahaan. Benar, Pak Kadir. Saya juga sadar dengan adanya kejadian ini. Ternyata dia yang menghasut saya untuk melakukan PHK massal untuk karyawan yang tak bersalah. Wah, termasuk Ani dong, Pak? Enggak lah, Ani kan pekerja baru di tempat saya. Udah gitu kinerjanya juga cukup baik. Justru kalau bukan karena dia, kamu gak bakalan ada di sini. Lah, tapi kan gara-gara kita ada di sini, surat-surat Bapak selamat, ayo. Ya, begitulah Tuhan punya rencana. Ya sudah, saya ingin melaporkan semua ini ke pihak berwajib ya. Kalian berdua ikut saya, karena kalian akan menjadi saksi saya nanti. Ya, Meng, kagak jadi pulang ini kita. Bos, bini saya nyariin, Bos. Kalau saya kagak pulang. Kamu mau pulang atau rela kehilangan kepercayaan dari saya? Aduh, gimana nih, Mang? Kalau gue percaya, ntar dikata musyrik lagi. Gimana kalau pertanyaannya diganti, Bos? Jadi, mau pulang atau kehilangan duit 1 juta? Saya jamin, Bos, kalau saya pasti bakalan pilih duit 1 juta, Bos. Dikit amat, Mang. Itu kan surat penting, Mang. Gimana kalau 1,5 juta, Bos? Wah, kak. 1 miliar saya bayar kalau kamu ikuti kata-kata saya. Waduh, Mang. Waduh, siap, Bos. Ya udah, saya ikut ya, Bos. Gak usah, Pak Kadir. Pak Kadir jaga rumah aja. Soalnya saya takut dia bakalan balik lagi. Pokoknya hubungi saya kalau ada apa-apa, oke? Siap, Bos. Ayo ikut saya ambil bukti CCTV. Habis itu kita tinggal berangkat ke Polda. Serius, men? Di daerah mana itu? Oh, daerah Kerawang. Dukun apa namanya? Hah? Ki Gendeng Waras. Oh, yaudah kirim alamatnya, men. Gak buat apa-apa sih. Gue cuma mau minta wapak buat magerin gua. Oh, yaudah, kirim langsung ya, men. Sebelum polisi nyari gua, lu bakalan nemuin aja lu, Kobra. Camkan itu. Apa kabar, Roh? Pasti lu bahagia ya di surga. Ajak gua apa, Roh? Kayaknya enak gitu, Roh, di surga. Adem. Iya, Roh. Anak kita mirip banget sama gua, Roh. Hidungnya, matanya, Sampai mukanya bulat kayak gua. Cuma atu yang mirip lu, tompelnya doang yang bikin resep dilihat. Sampai saking resepnya bisa pindah-pindah mulu itu tompel. Takut banget dicomot. Iya Ro, lu inget kagak waktu gua nyanyiin lagu India? Terus lu lari-larian di pohon gonjing kayak Anjeli. Hati gua seneng banget Ro kalau inget masa-masa indah sama lu. Iya Neng juga seneng bang. Waduh, suara siapa itu yang nyautin? Nah lu, mau nakut-nakutin gua lu? Gua udah 12 tahun di sini, kagak kenal lu sama gua. Kak, kabur. Nah, udah selesai kan laporannya? Wah, iya ya. Berarti dapat 1 miliar kita, Mang. Lah, enak aja kamu. Nanti dulu lah sampai pelakunya ketangkep. Terus masih banyak perintah-perintah saya yang kamu harus ikutin. Iya, Meng. Ternyata dapat duit 1 M kudu berjuang dulu, Meng. Kagak semudah menjulurkan lidah hanya untuk menjilat. Malahan gue deg-degan dengan duit 1 M. Kudu ada syarat dan ketentuan kayak teken kontrak pinjol. Banjir dulu dah, Bos, buat ongkos pulang. Bini saya kasihan nono, Bos, nungguin saya di rumah. Udah gitu kagak mau makan, Bos, kalau saya belum pulang. Ini dia ilmu segala ilmu, jurus iba. Wah. Iya, saya paham. Nih buat kalian berdua, sejuta, anggap aja uang lembur ya. Nah, kalau begini kan deg-degannya rada hilang, Bos. Walaupun masih ngarep 1 M. Kagak perlu 1 M kalau bentuknya masih bayangan mah. Sejuta juga kalau nyata di depan mata udah alhamdulillah banget. Ya udah, ayo kita pulang. Siap, Bosku. Wah, bener ini rumahnya, sesuai petunjuk Google Maap. Pokoknya apapun bakalan gue lakuin buat nyingkirin lu, Kobra. Aduh, wah, pintunya kebuka sendiri. Ini baru dukun sakti namanya. Hei, anak muda, jangan berdiri di depan pintu, nanti dilamar urung. Waduh, suara dari mana itu? Bener-bener sakti Ki Gendeng Waras. Sampai dia tahu loh posisi saya di depan pintu. Iya Ki, saya masuk Ki.